sim hu xov tooj rau npawg Teem soj, npawg Teem puas nyob tuaj pab sib ne. Tshawb xov tooj npawg Teem soj, npawg Teem puas nyob. Npawg Teem no puas hnov? Dab tsi npawg Qhis? Ha, mus ua si. Nyob twj kev kuv tuaj mus. Ntawd. Cas tus npawg Teem no tsis tshua tuaj li, tsis paub tias tshav kub li cas, zaum no tshav kub tsis yog teem dhau tuaj tsis tau li cas. Cas tshav kub loj no tseem yog mus ua si thiab, tsis paub tias luag nkees no cas. Laj kab me ua tuaj thiab, xov pom los ntau luaj. Ub, yog tuaj txog tod sab. Teem, teem, cas tej no twb teem teem no, tseem tuaj ntog tej no thiab. Ub, tshav kub loj no koj hu tuaj mus ua si qhov twg? Tseem mus chaw si tshav kub no. Ub, txog txog ces mus zaum mas tham. Mus kuj mus, tuaj hnub no sab tas npaum pob luag dawm tej no mas koj tus tas zoo zoo. Ub, koj tuaj kov tuaj mus ua si no ua si qhov twg? Kuv tuaj tod tuaj fab fab tsis muaj chaw ua si na. Ub, kuv pom ib co ntoo zoo zoo ua si, pais ua si ntshe laj khiam heev os. Ntawd ces koj kuj tseem coj wb mus nyob nej tsev a. Pais ces pais xwb thiab. Ntawd ces wb pais. Koj mus ua ntej puas tas, kuv tuaj lub qhov no me me kuv txim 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 tsis laib, koj mus ua ntej koj thiaj tau rub kuv. Tos kuv thiab mas. Tsuag tsuag. Teem, Tias luag teem los tsis tej lub rub vag kuv me me. Ub, tshav kub loj no koj kov mus ua si qhov twg? Tuaj ib hnub no tsis pom koj chaw si laj siab li a. Pais no sab tod ces dhau sab tod ces txog. Ua ntawd ces pais. Kuv twb chaw si ces tej no tiag. Tej no xwb, koj paub tias tuaj hnub no tshav kub na. Tshav kub ces pais zaum peb sib tham. Pais. Zaum tej no xwb. Zaum tej no xwb. No koj coj hluas nkauj tuaj mas ntshe tej no mas ntshe wb mas ntshe lom zem heev, yog muaj hluas nkauj tuaj. Wb ob niag no qig qig teem teem na. Puas tas wb tuaj txog tom qhov vaj na wb tseem daig tod na. Cov hluas nkauj nyiam, hluas nkauj tsis nyiam cov zoo wb no. Koj lam hais ntawd, kuv lam teem hab, hluas nkauj ntsib kuv, hluas nkauj tseem teem sab kuv hab, hluas nkauj ntsib kuv, hluas nkauj tso tau tseg kuv na. Kuv na sim ntau tus caum kuv los ho koj paub kuv tsawg. Ub, ntawd ntag. Zoo nkaus koj tham ib niag lem tes tod sab twb tsis nyiam koj, cas koj nquag tham lawm. Ub, lam yog tus tod Maiv Tswb, koj tsis tau paub kuv tus niam nkauj Zuag Npaj puag pem Xeev Khuam. Kuv tus pem twb caum kuv los, tus pem mas tseem lem zog tus Maiv Tswb tod, koj tsis paub. Ub, tod koj li tseem lem zog koj tus Maiv Tswb, tod ho yuav caum koj na. Kuv mus pem tso tsis tau kuv tseg, koj paub tias kuv tus niam nkauj Zuag Npaj pem tseem lem zog kuv tus Maiv Tswb, kuv mus tham ces tso tsis tau kuv tseg thiaj yuav caum kuv los. Ub, yog haib mus ntawd lawm npaj koj, koj mus koj coj kuv nrog koj mus thiab. Ub, yog tias lwm zaus mus kuv mam coj koj mus sim kuv tus niam nkauj Zuag Npaj pem Xeev Khuam tus lem pem, tseem haib zog kuv tus Maiv Tswb na. Ces li ntawd, kuv tuaj ib hnub no thiab sab sab tshav kub li pais tsev.